Umbutho we-DA kwaye nonozakuzaku waseUkraine ozinze kweli bathethe nonondaba ngaphandle yepalamente. I-DA ithi ifuna ukubonisa inkxaso kwi-Ukraine kwaye lo mbutho umxibhile urhulumente weli ngokungavoti kumbutho wezizwe ngezizwe ngale mfazwe yaseRussia naseUkraine. UMzantsi Afrika waye wazikhusela ngesi sigqibo, kodwa i-Ukraine ithi eli malingakhweli ecingweni. We are experiencing huge war crimes. South Africa cannot sit on the fence in this case. I'm sorry. Yeah, I'm really embarrassed at the stance taken by South Africa at the United Nations General Assembly. I don't think, as Dante said, that in the hottest places in hell are reserved for those who, in times of great moral crisis, choose neutrality. You can't be neutral in this particular situation. I-DA ithi iza kuqhubeka ivakalisa izehlo zokunyashwa kwamalungelo abantu e-Ukraine kwaye iphakamise ingxoxo-mpikiswano ngalomba eza kuxoxwa epalamente kule veki izayo. Ulelani Philip, SABC News epalamente.